طلع البدر علينا من ثنيات. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ɲa-ka fo sinay, hunkuna wo kaŋ iri kande araŋ se, nga no ga ti, borey go ga ceeci iri ga, iri ma ci ngey se haŋ kaŋ ga ci cawyaŋ safari, kaŋ ga naŋ da ni caw ni ga tar ka faham, wala binde da ni caw ni si tar ka dinya, wala binde boro kaŋ nga wo a ga tar ka dinya day no ba manti cawyaŋ. Han fooyaŋ ba jingar ra a ga dinya, han fooyaŋ da i na sanni fo ci a se, hala a ga koy ye ga ka kulu a dinya. To, ifo no bora a hima ma te kaŋ ga wane yaŋo banza a se? Iri kande araŋ se faa'ida hinka. Faa'ida sintina, ni ma ceeci dabiino. Dabiino wane day kaŋ araŋ go ga di foota ga, kaŋ ga ci dabiino kasa. Manti dabiino sikira, manti icira kaŋ ga ba no. Dabiino kwaara kaŋ ga kasu din, boro ma ceeci ize 49. Da ni day kilo 1, ma suuban a ra ize 49 kaŋ ba ize fo mana sara. Aaya wane yaŋ kaŋ araŋ go ga di, aaya iyye. Aaya jina, قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. Aaya hinkanta, وعلمناه من لدنا علما. Aaya hinzanta, ورفعناه مكانا عليا. Aaya taacanta, وعلمك ما لم تكن تعلم. Aaya guwanta, وقل رب زدني علما. Aaya iddanta, علم الإنسان ما لم يعلم. Aaya iyyanta, سنقرئك فلا تنسى. Da ni du dabiino ize 49, ni m'a fay iyye. Iyye, sorro iyye nga no ga te 49. Yaadin ga, zaari 7 nga no ni ga hantumo te. Dabiino ize fo kulu, ni ga aaya fo hantum a ga. Bi maana, zaari kulu ni ma sombu dabiino ize iyye. Dabiino ize fo kulu ni ma hantum a ga aaya fo. Aaya iyye, dabiino ize iyye. Da ni na hantumo te dabiino izey ga, ni m'i gisi susubay da ni bay ga tun za ni mana hay kulu ŋwa, ni ma dabiina ŋwa. Da Irkoy te ni si hin ka hantumo te dabiiney ga, ni g'i hantum walhã ga, ni ma hantumo ɲun, ni ma dabiino izey taŋ hantumo ra. Susubay, za ni bay ga tun ni mana hay kulu ŋwa, ni ma dabiino izey ŋwa, ni ma hantumo haŋ. Ya no ni ga te kala jirbi 7. Jirbi 7 nga no ga ci dabiino ize 49 me. Da Irkoy Taala ba a yadda, da boro n'a te kulu, hay kulu kaŋ ni caw, kulu ni si tar ka dinya, yaadin no ni ga faham nd'a. Borey kaŋ gonda taalibey, wala binde lokkoliizey, araŋ ma kookari araŋ ma te i se. Wane manti kala hadiya no kaŋ iri te boro kulu kaŋ do audio to se. Hala iri ga to faa'ida hinkanta ga, iri ma hangan publicité se. Madalla, wane manti kala iri wane tira din kaŋ ra iri ga dondon Alkur'aana, a wane biirey, mate kaŋ cine i ga ni caw nd'a k'i daŋ care ga, boro ma du ka Alkur'aana caw ni boŋ se. Tira wane se no i ga ne Qa'idatul Bagdadiyya, wala iri ma ne a se A B T S tira. Alfa Shitu Musa Baani Fondu, haŋ kaŋ ga naŋ cawyaŋo ma du ka dogon ammey se ma ga, a na tira wane wo caw, a n'a te vidéo kaŋ da ni du a, ni ga a daŋ hinne no, ni go ga vidéo guna, ni go ga caw tira ga ni boŋ se. Da Irkoy te cellulaire no go ni se, mémoire yaŋ go no kaŋ ra i na cawo te ka daŋ, ni ga a daŋ ni cellulaire ra hinne no ni ma ni tira sambu. Hantumo kaŋ go tira ra, nga day no ni go ga di ni cellulairo ra, ni goono ga caw a banda. Yaadin no da télé no go ni se wala ordinateur, clé yaŋ go no kaŋ ra i na cawo te ka daŋ, ni ga clé daŋ ni télé ga wala ni ordinateuro ga, ni ma ni tira sambu. Hantumo kaŋ go tira ga, nga day no go télé ra wala binde ordinateuro ra. Cawyaŋo mo, i n'i te no vidéo, i n'i te Hawsa sanni nda Zarma sanni kaŋ ga naŋ al'umma kulu ma du ka nafa nd'a. Carte mémoire wo, nga nda clé wo, boro kulu kaŋ ga ba r'ey, ni ga hin ka du ey alfaga bumbo do kaŋ ci Alfa Shitu Musa Baani Fondu. A go noodin Baani Fondu rond-point Salu Jibo, wala ma ce a wane lamba boŋ kaŋ ga ci 99 61 05 10. Yaadin no Habu Beene Grand Marché, Alhaji Zubairu Sata go no, da ni furo nda quartier 2 porte numéro 4, ni ma hã Alhaji Zubairu Sata, wala ma ce a wane cellulaire lamba boŋ, kaŋ ga ci 97 55 75 39. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Alfa Shitu Musa Baani Fondu, a go ga toonandi taalibey ga, kaŋ nga na carte mémoire yaŋ daŋ i gorey ra. Carte mémoire wo mo, tirey kaŋ borey ga bayray caw nd'a, nga no a caw ka daŋ i ra. Carte mémoire ga koy ga to mo hala ngey boro iddu. Carte mémoire sintina, a na tira iddu daŋ a ra, kaŋ ga ci Kawaa'idu Salaati, Lakdari, Ismaawi, Iziya, Arba'un Hadis, da Taariku Salaati. Carte mémoire hinkanta tira hinza no a daŋ a ra kaŋ ga ci Risala, Bughyatul Muslimina nda Riyadus Salihina. Carte mémoire hinzanta tira gu no a daŋ a ra kaŋ ci Alburda, Zabura, Isra'i wal Miraji, Ta'alimul Muta'allim nda Hallul Masail. Carte mémoire taacanta tira gu no a daŋ a ra, Bulugul Marami, Muktarul Ahadis, Hisnul Muslim, Hayatul Islam nda Lubabul Hadis. Carte mémoire guwanta alfaga na tira hinka daŋ a ra, Irshadu Salik kaŋ se i ga ne Askari, nga nda Kitabul Kaba'ir. Carte mémoire iddanta alfaga na tira hinza daŋ a ra kaŋ ci Tafsirul Jalalaini, Khulasatu Nurul Yakin nda Al Adwa Ussafiya. Hala ga ka sohõ alfaga mana dinya ammey mo ga, a na carte mémoire fo daŋ i gorey ra, ngey mo ma du ga bay mate no ngey ga ngey ibaadey te nd'a. A na di i se za janaaba ɲumay yaŋ ga, kala hari di yaŋ, kala alwala, alwala farilla, alwala sunna, haŋ kaŋ ga alwala ceeri, taymam yaŋ nda sabab kaŋ ga naŋ boro ma taymam, jingaro kayandiyaŋo, jingar farilla, jingar sunna, haŋ kaŋ ga jingar sara, mate kaŋ i ga jingar hanse nda, sujudu kabla, sujudu baada, nda hay kulu kaŋ ga jingaro guna. Yaadin no meehaw ciitey, meehaw farilla, meehaw sunna, ifo no ga meehaw sara. Zakka ciitey nda hajji ciitey, yaadin no buuko, mate kaŋ cine da a bu ni ga moy daabu nda, ma ɲumay, ma sutura, ma jingar, ma fiji. Yaadin no alhakey kaŋ ga borey ga care hã, ɲa-ka-fo-sin nda ɲa-ka-fo-sin alhaku, kurɲe nda wande alhaku, gorkasinay alhaku, baaba nda ize alhaku, ɲa nda ize alhaku, hay fo alfaga a mana dira ka hay kulu naŋ, hay kulu kaŋ ibaada goy no alfaga a na daŋ borey se carte mémoire wo ra ammey se. Carte mémoire wo afo kulu kaŋ boro ga ba ni ga hin ga du a alfaga bumbo do kaŋ ci Alfa Shitu Musa Baani Fandu kaŋ go no-din rond-point Salu Jibo, wala ma ce a wane lamba boŋ kaŋ ga ci 99 61 05 10. Yaadin no no-din Habu Beene Alhaji Zubairu Sata go no-din furo nda quartier 2 porte numéro 4. A wane lamba nga no ga ci 97 55 75 39. Côte d'Ivoire laabo ra boro ga du a nangu hinka. Nangu jina nga no ga ci Subure, Alhaji Abdulaziz Kobe, a wane lamba nga no ga ci +225 01 90 18 20. Nangu hinkanta nga no ga ci Bukanda, Alkasum Abbas do, a go no-din Bukanda, a wane lamba nga no ga ci +225 07 47 70 79 48. Carte mémoire wo, boro ga hin ga duw'ey taray laabey ra, nangu kulu kaŋ kaaray ga koy, iri go ga a samba kaaray banda. Za no-din Malanville, kala a ma koy Parakou, kala a ma koy Cotonou, Lomé, Accra, Gao, Bamako, nangu kulu kaŋ kaaray ga koy, to kulu carte mémoire mo, a ga boro gar no-din. Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam, a ne beeray nga no bisa hay kulu kaŋ Irkoy Taala ga adamayze no. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.